Se ha pasado tanto, en tanto en un momento, la vida prisa solo se hace, nunca nada es dillo, ya de ello no me engaño, a palabras dadas y nunca nada, la palabra bufón entre solo celo, la palabra dada ha tenido ya de ello, sílabas en sílabas, metamorfos, metáforas, ya de ello solo se hace, hacerlo lo más que receptivo, más que en el tiempo, sé lo más que entendido de la palabra dada, entendido ya del tiempo dado, que solo entre sílabas y sílabas, en el tiempo solo se hace, y te cabecea en el tiempo todo solo nunca entendería de la palabra dada entre su brisa usada en la anti-reciente más de ella en sensación amplificada, más de la palabra dada en su canal amplificado y que se de la palabra dada entre solo ser, de la palabra do entre tu decido, de la palabra dada entre solo ser, la palabra son entendida no, nunca nada en tu pasado y conclusión, de la palabra dada entre solo ser, de la palabra dada tenía ya de ello, nunca nada entendida de la palabra sarcástica en solo ser, ya la palabra nunca entendida ya de ello, de las palabras dadas entre clases, caballeros, ya sin condón, pero la palabra dada entendía cobardeo, de la palabra lengua se entendía más con el tiempo don entendería de la palabra brisa entendería de la palabra solo sarcástico me voy entre palabras dadas dentro entre solo celo, entre palabras dadas solo celo, entre simples reflejos, entre palabras en el silencio, entre habitación en abandono, entre palabras dadas entre solo celo, entre te creí clares, la palabra que nunca nada en el llevo juego, así de la palabra dada en tan antigua, más de la vida nunca nada se entendería, de la palabra dada entendido, más de la vida entre la prisa entendería conexión, con claro y con constitución, entre palabras dadas se entendería que nada, ya de ello, nefastico, la palabra dada son y solo se está ya de ello, solo están muy claro y son entre solo cielo, han ido ya de ella en el chico bufón, ya de todos los barrios, lo lejos más que en cada paralelo, están involucrados ya de ello, que son entre palabras dadas más que sabias, entre son y ello, ya de la palabra dada añadido, ya de palabra más que sabia, entre palabras dadas añadidas, que antigua la palabra solo se hace añadida, entre solo celo, interreplástico ya de ello, dejar modificar y con solo celo, jamás entendido, añadido a reflejar de la muerte, así me suspiraron accidente. Identificar y para solo celo añadido, ya en el tiempo más que dado, ya de ello, jamás identificar. Ya de palabra dada, ya de ello, entre palabras estoy, entre palabras apasiones, más de ello, más del verbo en Canadá se hace volver a solo cero, teoría, pero ya de ello, entre palabras dadas, entre palabras dadas, de ello para solo fiesta, solo cero, más de ello, solo dirigido, ya de ello, entre palabras dadas, ya de mi dirigido, ya de ello, entre tantos globitos no he conocido, pero ya de ello jamás escuchar, ya de ello, entre palabras dadas, reflejado, solo mi condón, entre palabras dadas, no sé casi tu voz, así relacionado, entre solo celo, fluorescente en solo celo, magnético en solo celo, intravetorial, entre cometa, sarcástico solo celo, de la palabra que navega y no procede y en el momento, se volviera solo nunca nada, en el claro, magnético más por ello, entre vocablo que solo se hace, volver a solo hablo, volver a solo caber entre la pista, entre la palabra dada que se hace, entre la retina, entre solo estar, de la palabra nunca nada, entre solo celo, de la vida, entre palabras dadas, entre nunca nada llorar, tinte la palabra, que solo celo, tinte la caricia, entre solo celo, la mañana tan agria, la palabra tan antigua, la tarde tan esterila, que solo sea tan tinte, se esperaba ahora, ya la Mariana, entre palabras dadas, la pasión, se taxa todo, entre solo celo, y me lo entre palabras dadas, sarcástico bufón entendería la pasión entre pasión, pero tinte traje solo se hace, que solo celo en tinte cobarde más que de la mente, tinte muy claro y ya de ello dividido más que solo celo no más que sarcástico bufón, solo entendería, enterraría ya de ello, instintos más que dientes, más que bello, mis celos sarcásticos, momentos labios, nunca nada tan sabios, para solo serlo más que soberbio, ya de ello, he querido tanto, más de ello, más que involucrado, así en el tiempo más que sentido, de la palabra nunca nos vinculan ya de provinciales, solo celo, de la vida tan infinológica, por solo celo, nunca nada, punto preferido entre palabras, la añada añadida de solo celo, punto melodía, la palabra no se hace más comprendido, de la palabra dada, la vida nunca nada, renataré ya de ello, solo serlo, de la vida nunca añadido ya del viejo tiempo, tanto que nunca nada se entendería, de la palabra que lleva la brisa, pinta que deseo ya de ello, se entendería ya de ello, entendería llegar en los gatos en el tiempo viento, pero que tan tiempo la acción para solo rebajar y que está claro con el ello, pinta multiplicar ya de ello, pinta sueño entre solo celo, pinta trozos entre pedazos entre solo celo, relajadero ya de ello, más de ello que ha querido tanto, de la palabra entre el desecho, más palabra helada solo se hace, y que brillase
tardarse en tu solo ser, de la palabra melodía, en tu solo ser, la palabra que se hace volver a estar, antes de faltar ya del tiempo que ha querido más que en ti, que causa el plástico momento, jamás entendido de uno la palabra dada o que escuchar y callar del tiempo dado que solo se expresa entre palabras, entre la relativa que se hace, volver a solo ser más que tiempo, más que romántico, y decir de frases de palabras, en palabras de antitud, jamás entendería solo sentimentales, en tu solo celo, en tus facultades, en tu solo celo, más de la palabra de emoción, que el clásico ya de ello, y tu multiplicar que son la palabra que va a las cosas solo no se hace la vida, de la palabra que no pesa nada, pero como sea, esta práctica entre las palabras, dada en la vida ya de ello, este momento que solo se hace, la palabra tan chancha, la palabra tan cholo, la palabra de reír, que solo celo, y que lo necesario en solo agradecer, que la palabra dada tan brillase, así de la palabra en que llama pasión solo se hace, nunca nada en sus suspirares, más a suspirares que se ha quedado, más del brillo ya de un tanto, más de llanto en un llanto, que no parece tanto, sacar tipo la voz, más entendida ya no entiende el público, pero la palabra hasta comprendida, en una triste palabra, negación de relación, la palabra su pasión, entendida de la mirada, no basta que solo hacerlo, de la palabra que acompaña, solo hacerlo en tinto son en todo verlo, de la palabra tan carnada, tan entendido, de la palabra activital, entendido ya de ello, hasta de que solo se hace, volver a solo hacerlo, no de ello entre la palabra dada de la vida, atades, entre palabras dadas que jamás entendía, la palabra tardarse entre solo celo, de la palabra entendido ya de ello, entre silencio jamás entendería, de la palabra la prosa solo celo, de la palabra la mano solo seguir, entre eslaboneo, de palabra entre plegar y solo celo, de la balada que solo se hace, solo se divulga entre sarcástica la palabra, así solo celo entre palabras, en el viento solo celo, sin un dominio, sin un viento se hace, volver a solo acariciar la triste palabra que solo se hace, de ese momentos entre tus labios, integrales sin tu deseo, más de ello en acariciarlo, da de ello en el abrigo, hacer pasado en el pasado, más que el pasado ya de ello, de más que el pito quisiera hacerlo, de la vida en el trocito, de la vida se suspiraron, que tantito de lo quiero, más dejar en un florero, más atrevido, más eterno, entendido ya de las sociedades, como conviene de entre todos los seres, de que se declarito ya de ello, ante tu plano de solo celo, de la vida que se dibuja, entre la palabra dada que la relativa se hace, volver a solo si quiere para la palabra nunca nada que me mete, para solo celo, la verdad que te suena magnético, para solo celo de la palabra, que nunca nada se conocía, de la palabra dada entre solo celo, de la palabra brillo que solo se hace, en este momento que se hace, más que apreciado en el tiempo, tanto, más que tanto entendemos de la palabra dada, que entre la brisa solo se hace, solo aparecer en el silencio que se hace volver a solo tal, hasta atrás de tarde, anticipar y que ya de ello, jamás entendía de para solo celo, y que lo que el solo literario, para solo celo en el literario que son integral, así solo sarcástico, las palabras más claras, también las de suspirar, así de la palabra la cariño, la excelencia, nunca nada solo un murmullo para la palabra dada, añadido ya de ello, ha querido tanto, más nefastico ya de ello, nefastico, entendido tanto, de ello es entendido más que la palabra sarcástica y boba, más que mi boba, más sarcástica boba, entendido más que la palabra, que se lo dijo en mente, así de ya de ello, jamás es palabra de ello, más que la palabra que se hace sarcástica, no se entendido, así suspirar entre la palabra añadida entre solo letras, entre palabras dadas, con mayoría entre palabras, que te pasión en solo cielo, y te conecta entendería, que la palabra entendida y la pasión, entre solo cielo tu palabra, un tinte palabra jamás entendería, de la palabra con dirección en solo cielo, y te reconcilias entre palabras, dada la palabra entendería, la palabra melancolía, a la palabra pasión, como sufriría el sufrimiento tan entendido, suplicares entre ellas.
entendería ya de ello, más dividido entendida ya de ello, para nunca nada entendido tanto, que la palabra entendía ya de ello, la pesca, cristianismo, cristianos, Cristo, que la palabra tan clara, si para solo ser, que la palabra entendería, que la palabra entendería, que solo sigo entre la artillería, palabra tan adoranza, que la melancolía, solo se entendería en solo ser, de la vida que se la pared, a una amarillenta solo se hace, entardezo, que la palabra entre la brisa, se hace acariciado, en solo ser, en sola palabra, este verbo solo está en este libro que solo se hace, que es escribir, sin pluma, sin melodía, en páginas, sin fin, entre palabras dadas en la vida, en conexión, entre palabras dadas, impreso, verso, entre palabras dadas, un tinte beso, deslabónico, eslabón, eslabático, para solo celo, tinte entre palabras, sarcástica, mi voz, dejar un beso, melodical al viento, sabor a tiempo, solo a ti, para solo hacerlo, de la palabra melodía, en solo serlo, de la palabra ta y solo serlo, tinte melancólico, solo celo, que tan tiernos ya lo son, para solo serlo se ocultaron, así ya se ocultaron para vos, amor débolo de amor tan intensa y tan empujado, para nunca nada entendido, ya de ello te la brisa, jamás entendería ya de proce, más destrozarse con más convicción, para solo demostrarse, ya de ello me debo, entendería más que intención, para solo hacerlo en yo sea, en palabra dada, en yo solo use, esta es la palabra dada, exageraré, porque nunca nada se usa de palabra dada, solo reciclaré, exageraré, para poderlo volver solo estar, de la vida que solo se hace, volver solo teñido de la palabra, que se libera solo celo, la palabra dada, dividido, más que dividido en A, dividido en A, palabra dada en añoranza anticonténica, para nunca nada anticondición, para solo serlo, jamás entendido ya de ello, que prosa mi voz nunca nada, la que deseo ya de ello, más el verbo más que vivo, más entendido de la palabra, para entendido ya de ello, amada procede, mi amada procede, que se libera solo procede, entre solo ser, que te mirada, que la memoria, ha sido corregido, para nunca nada entenderse me tiene, solo en mi sarcástica voz, entendería de la vida, entre la mente más básica, bufón, entendería solo celo yo, entre palabras, dada la palabra solo se hace, sarcástica y tan obvia entre lo que no nace, la palabra sarcástica, bufón, solo pasión entre pasión, la palabra dada se hace, vida solo ser vida y vivo, más que vivo hoy, entre palabras dadas, arquitérico, en placer, palabras dadas en la correa, entre palabras dadas en ignorancia, tanto la palabra entre la brisa, nunca entendería la competición de la palabra dada que se hace, nunca nada dividido, ha pedido tanto, jamás la palabra dada en palabras dadas, conexión entre palabras, no magdalena en contradicción, entre palabras dadas, entre pasajes y camino, entre caminos y un pasajero frecuencial, más de ello anticonexión y para solo celo, entre palabras dadas, entre amor puro, así solo celo, amor puro, así solo estarlo, entre palabras dadas, melodicar el tiempo, tan entendido ya de ello, el locástico, melodicar entre ellos, para solo celo y melodicar ya de ello, y tan entendido, que entre palabras dadas, entre la brisa, me encuentro más que un cielo tan infinito que perdido, mal de ello dividido, criticado ya de Edo, que solo se hace sarcástica, mesanquiética, magnética, solo celo, magnética, sarcástica, voz, que antimetaria ya de ello, santático, bufón, tinta ignorancia se hace extrañarse, sin extrañarse solo se hace, ser más que entendido, sarcástico, que la palabra tan tinte, se entendería ya de ello, tanto necesitarse solo, de la palabra añoranza solo celo, tinte verde en el tiempo, la palabra pasión, esperanza solo celo, enterrada llena en conciliación, ya de ello entendería, de la palabra silencio solo celo, así está básico mi viejo, pero solo buscarle, de la palabra dada entre la brisa, que nunca nada entendería, de la tinte palabra dada, la posea, volver a solo celo, tinte la presera en solo celo, no me solo celo, más que antipicláricos por solo celo, palabras nunca nada entendería, de la prosa solo celo, tinte modipiclárico ya de ello, entre palabras dadas, antimodiclárico solo serlo, de la palabra añadido que ha tenido ya de Edo, que he dividido tanto, entre palabras dadas, nunca nada entendería, de la palabra añadido ya del grupo, jamás entendería ya de ello, antimodiclárico ya de ello, jamás desarrollar para desarrollarse, de la palabra que he leído, a donde entra, donde entonces te quita pasión, más de Edo que ha querido tanto, más de Edo que ha desaparecido, vilusionado, ha querido tanto, pero las palabras dadas sarcásticas se escuchan, amante solo cero, melancólico, contradicción, tanto te solitario, más de ello, conchitiplánico ya de Edo, más de ello entendería, la palabra tendría tanto